Dawn testyn o'r Efengyl nôl Lyc, yr 8fed bennod adnod 25. Lyc pennod 8, adnod 25. Ac fe ddywedodd wrthynt, pa le mae eich ffydd chwi, a hwy wedi ofni ar y feddasant gan ddwedyd wrth ei gilydd, pwy yw hwn, gan ei fod y gorchymyn i'r gwyntoedd ac i'r dwfwr hefyd, a hwythau yn I fyddhau iddo. Nawr, baich Lyc yn adrodd yr hanes yma. Oedd I ddangos y modd y datguddiodd yr arglwydd Iesu Grist ei hun fel un nerthol llawn cariad. Dyna oedd y bwriad, dyna oedd y baich. Yr oedd e am ddangos sut I Iesu Grist datguddio ei hun ac I datguddio ei hun fel un oedd yn llawn nerth yn holl allio. I ddangos o'i mab Duw oedd e. I wneud yn siŵr fod yr rhai fydde yn gwrando ar ei eiriau fe yn deall mae dyna pwy oedd e. Mae hwn oedd y Meseia, hwn oedd mab Duw. Nawr mae'r hanes yn un llawn cyffron diwedd yn dangos nerth Iesu Grist dros fyd natur. Ni wedi cael sawl achlysur yn yr Efengylau sydd yn dangos sut y bu yr arglwydd Iesu Grist yn gallu gwneud gwirthiau mewn sawl cyd-destun. Ond yma, cyd-destun yw byd natur. Ac mae'n dangos ei nerth felly ac holodd yr Iesu cyn y wyrth yn ôl Matthew, pam fod y disgyblion yn ofnus? Matthew pennod 8 adnod 25 a 26. A'i ddisgyblion a ddeithant ato ac a'i deffroesant gan ddywedyd arglwydd cadw ni, darfu amdanom, ac fe ddywedodd wrthynt, paham yr ydych yn ofnus o chwio chydig ffydd. Yna cododd fe ac cyrryddodd y gwyntoedd ar môr ac bu tywelwch mawr. Ac yna, ymholodd eto ar ôl y wyrth, fel mae Lyc yn recordio, ac fe ddwedodd wrthynt pa le y mae eich ffydd chwi. Ac yr oedd ofn arnynt, ofn y storm, yn sicr. Allech chi ddychmygu, dwi dweud un dro ar ôl tro, allai ddim dychmygu unrhyw le gwaith, na fod mewn cwch, yn enwedig cwch o'r dyddiau hynny, bydd ddim yn licio fod mewn cwch yn yr oes yma, ond mewn cwch o'r dyddiau hynny, yng nghanol llyn o bob man a storm, bydde fe yn codi dychryn. I chi'n meddwl sut mae modd dod allan ohoni. Bydd yr ofn felly wedi bod yn sicr. Ond hefyd, tybiwn ni, yr oedd yna ofn presenoldeb mawreddog Crist. Bydde'r elfen yna, falle siwr o fod yna hefyd, yr oedd yna ryw ofn yn dod drostynt, bod yna un mor fawreddog yn ei plith, fod Duw ei hun yno yn ei plith. A bydde yna bresenoldeb wedi bod yn sicr. Bob tro y mae Iesu Grist yno, y mae bresenoldeb yn sicr yna'n diwedd, presenoldeb dwyfol. Ac mi fydd hwnna'n dychryn. Mi fydd yna rhyw fath o gydbwysedd o emosiynau pan fyddwch chi'n dod I bresenoldeb Iesu Grist. Mi fydda yna rhyw deimlad o atyniad ag ato, yn sicr mi fydda hynny yna, ond hefyd o cilio I ffwrdd, achos ofn, mi fydda hwnna'n sicr yna, a ddim yn gallu rhoi bys ar y peth. Felly mi roedd yna ofn, a sawl reswm dros yr ofn. Dim syndod felly, maen nhw'n gofyn y cwestiwn yma, pwy yw hwn? Maen nhw'n gwybod pwy yw ond mae yna rhywbeth I digwydd yn does, maen nhw'n gofyn pwy yw hwn. Dychmygwch petai na, rhai ohonoch chi yma falle wedi clywed llawer am Iesu Grist, falle trwy'ch bywyd wedi clywed am Iesu Grist. Ond falle bydd yna fath bresenoldeb yn ein plith ni heddi. Nawr, ni methu creu hynny, ni'n gweddio I fod yma, ni'n dibynnu ac ni'n pwyso ar gair Duw lle mae'n 2 neu 3 wedi ymgynnull yma yn ein plith. Ni'n gwybod hynny, credu'r pethau yna I gyd. Ond ni ddim yn y gêm o trio creu rhyw naws, nag ni ddim yn gwneud na fel mae mwyafrif o lefydd yn gwneud, achos mwyn cadw pobl, mae rai creu rhyw naws, does? Mae rai cael rhyw gyneuon, fwy ysgam tonau, fwy ysgam goleadau, llai lawr yn yr corneli'r capel, falle clustogau, falle tynnu'r cadeiriau allan a roi cadeiriau mwy cyffyrddus. Dwi'n gwybod be maen nhw'n gwneud. Does dim llawer o ddiddordeb gen I dweud y gwir, ond tybiwn ni, beth ni'n mynd ar ryw gwrs efengylu, byddwch chi'n cael y pethau yna I gyd. O sut I greu ryw naws, mwyn I chi gredu. Byddai cwpl o pizzas yn dod yn handi, siwr o fod, a gwahanol fwydydd, a byddwch chi'n meddwl pob math o bethau, mwyn creu. Un
llety gar ni'n garedig i ni eisiau creu rhyw naws cyffyrddus. Nawr, i ni ddim yn mynd i wneud na, achos gwastraff amser llwyr yw. I ni yn gweddio ein bod ni mor ffyddlon ac y gallwn ni fod. Ond mae'r rhaid dal i'r arglwydd dod lawr yn does. Mae wedi addo bendithio rai ffyddlon, do mae wedi wneud na, mae dal rhaid iddo fe ddod. Ond os daw prynawn yma, yn ein pryd ni fan hyn, neu rhai sy'n gwrando, neu rhai fydd yn gwrando, ac fydd i bresenoldeb yn fwy nag i ni wedi profi o'r blaen, efallai yn cyffwrdd ar rhywbeth sydd wedi bod yma yng Nghymru dros ganrif yn ôl, ac am ganrifoedd, ond sydd wedi hen fynd. Os gewn ni rhyw gyffyrddiad felly, efallai fydd na rhyw yn dod ac yn gofyn pwy yw hwn, pwy yw'r Crist yma. Dwi'n gwybod ges i'n fagu ar aelwyd Gristnogol, ges i'n fagu yn y capel ar ysgol Sul, dwi'n gwybod yr atebion i'r cwestiynau i gyd. Mae hyd yn oed, dwi wedi gallu creu rhyw dystiolaeth o fy mroffesi, sut es i gredu, does fawr ddim prawf o'r peth, mae gen i broffes, Ond efallai bod na'r bresenoldeb yr arglwydd gymaint fydd yn peri rhywun ofyn y cwestiwn, pwy yw hwn? Pwy yw'r Iesu yma yr ydych chi'n sôn amdano? Falle, ond dyna beth ni eisiau, dyna'r maes sy'n eisiau cyrraedd, ond mae rhaid i'r arglwydd dod lawr i wneud hynny. Yr oedd y disgyblion yn gwybod pwy oedd, wrth gwrs bod nhw. Maen nhw wedi bod gyda fe am gyfnod yn dod, ond nhw wedi bod yn ei ddilyn roedden nhw yn dysgu pobl, roedden nhw'n rhan o'i ddisgyblion ac o'n nhw'n gwybod pwy oedd, a maen nhw dal yn gofyn pwy yw hwn. Mae hwn yn un arbennig iawn. Felly hoffwn i ofyn, cyn bod ni'n mynd i'r penawdau, pwy yw'r Iesu i chi? Dwi ddim yn gofyn a gafwch chi'ch magu yn yr ysgol Sul a chi'n gwybod yr atebion. Dwi'n yn gofyn os yw'ch proffes ganddo chi. Dy'r pethau yna ddim werth o gwbl. Wrth gwrs, mae rhaid gwneud proffes i ni am tystio bod ni'n credu yn Iesu Grist. Mae angen tystiolaeth ac i ni'n gwybod yr holl bethau yna. Ond y cwestiwn yw hyn, pwy yw'r Iesu i chi nawr? Pwy yw hwn? Felly yn gyntaf, hoffwn i ofyn y cwestiwn, pwy yw hwn? A yw e'n waredwr goruwch naturiol i chi? Yn ail, pwy yw hwn? A yw yn waredwr trigarog i chi? Ac yn olaf yn drydydd, pwy yw hwn? A yw yn waredwr achubol i chi? Fel sydd yn y darn yma. Wel, yn gyntaf, pwy yw hwn gwaredwr goruwch naturiol? Wel, gwrandewch ar y geiriau to, ac efe ddwedodd wrthynt, pa le yma eich ffydd chwi? A hwy wedi ofni ar y feddasan gan ddwedyd wrth ei gilydd, pwy yw hwn gan ei fod, dyma be mae'n neud, gan ei fod yn gorchymyn i'r gwyntoedd ac i'r dwfr hefyd, a hwythau yn ei fyddhau iddo. Tybed be fydde eich ateb chi i'r cwestiwn yma, holodd y disgyblion. Yn weddol sicr, mi fydde y mwyafrif o bobl yn fodlon cydnabod bod yna fath un ar Iesu wedi bod ar y ddaear. Dwi ddim yn gwybod am unrhyw un, wrth gwrs mae rhai bod na rhywun, a rhyw rai, ond bydde'n dweud nad yw'r Iesu wedi bod ar y ddaear o gwbl. Nawr, ffylied bydde'r rheini, achos bydden nhw ddim yn credu mewn unrhyw gymeriad hanesyddol. Bydden nhw ddim yn credu mewn unrhyw frenin, achos yma weld, nes i ddim cwrdd â fe, bod e'n byw 500 mlynedd yn ôl. Wrth gwrs, ffylied yw'r rheina sydd ddim yn credu unrhyw beth, a mae yna ddigonydd o reina i gael yn gallu credu pob math o bethau ac yn gwrthod credu pob math o bethau. Ac felly, i ni ddim yn gallu delio dyn nhw ar y funud yma. Ni'n gweddio, mae'r rhaid i wirth i ddigwydd yn ei bywydau nhw hefyd, i ddod i weld beth naturiol. Mae'r mwyafrif o bobl synhwyrol yn gwybod mae'r Iesu yn gymeriad hanesyddol. Maen nhw'n gwybod hynny, mae wedi bod ar y ddaear. Y cwestiwn yw, a gafodd i renedigaeth wirthiol yma, a'i dod o'r nefoedd oedd a'i mab Duw oedd e'n dod lawr a gwybod bod e'n cael ei eni. Wahanol i ni ddim yn gwybod bod e'n cael ei geni, ond oedd yr Iesu wedi dod lawr yn gwybod bod e'n mynd i cael ei eni. Falle bod nhw'n credu na, maen nhw'n credu bod e'n cael ei eni, siŵr o fod ble gafodd ei eni, i'r rhieni oedd ganddo fe, a mae e'n gymeriad hanesyddol. Felly, os ydych chi'n gofyn iddyn nhw pwy yw hwn, mi fydden nhw'n dweud, wel, Iesu Grist, roedd yn ddyn arbennig iawn, fi gafodd ei eni, roedd mam a dad ganddo fe, a brodyr, a oedd e wedi tyfu lan, a fe gafodd y ddylanwad, i dweud y gwir, gafodd y ddylanwad anferth.
Mae yn ddylanwadol iawn ar hanes y byd. Wrth gwrs, bydd y rhaid i nhw cydnabod yna, achos mae ein calendar ni, y flwyddyn i 2026. Mae fwy o flynyddoedd a hynny wedi bod, ddim fel mae esblyglwyr yn dweud, ond ni'n gwybod mae yna sawl mil o flynyddoedd cyn hynny pan dath y byd i fodolaeth. Ond 2026 o flynyddoedd yn ôl, ni'n sôn am enni'r arglwydd Iesu Grist. Felly, ffyliad bydd yn dweud na gafodd ei eni o gwbl. Mae Iesu Grist yn gymeriad hanesyddol. Ac yn gymeriad hanesyddol o nod. Does neb yn mynd i ddod â unrhyw galendar yn ôl fy ngeni fi, nag os na. I ddweud y gwir, does neb yn mynd i ddweud unrhyw beth yn ôl fy mydolaeth i ar y ddeiar. Fi prin ddim dylanwad, ond ni'n gwybod o holl gymeriadau hanes y byd, i ni'n mynd ôl i ddyddion calendar ni i enni'r arglwydd Iesu Grist. Felly, pwy yw hwn i chi? Dyna gyd yw e. Falle byddwch chi'n fodlon, siwr o fod, i gydnabod ei fod yn ddyn o allu. I berswadio pobl i'w haddysgu am foesau, ei fod yn wr caredig ac eisiau helpu eraill, ac yn aml mi fydd yn helpu eraill. Efallai bod chi hyd yn oed yn fodlon, byddwn ni'n dweud, dyma le ni'n dod i gapelwyr Cymru, falle. Pobl sy'n dal i fynd i gapel, sy'n llawer o'n nhw, cwbl o ganoedd falle sydd yng Nghymru mynd i gapel, ond o'r chydig o ganoedd sydd yn mynd i gapel yng Nghymru bellach, mi fydden nhw falle yn dweud sicr cymeriad hanesyddol, ond yr oedd yn un dylanwadol, ond roedd yn ddyn da. Roedd yn ddyn caredig, ac roedd yn athro da. Yr oedd dawn, yr oedd talent gyda fe i gyfathrebu â phobl. Mi roedd yn gwybod sut i addysgu'r pobl, roedd yn gwybod sut i ddangos iddyn nhw gwallau, a dangos sut i fyw, a sôn am foesau. Ac i rywun sy'n sôn am foesau, pan mae digon o elynion o gwmpas, mi fydde fe'n sicr i bod yn ddyn glân a ffyr, neu bydde pobl di dweud, wel ti'n sôn am foesau, ond ti ddim yn cadw at y foesau dy hun. Felly yn sicr bydde fe'n ddyn moesol iawn. Dyna le bydde mwyafrif yn fodlon cydnabod. Ond sylwch, mae Lyc am i ni weld mwy na hyn, mae am i ni weld ei fawredd, ei allu, ei fod yn holl alluog. A hyd yn oed, cyn y wyrth, mae yna wers, ond oes, i ni'n gweld mawredd Crist cyn y fynd yn agos i'r dŵr hyd yn oed, yn sicr dangosodd yr Iesu ei fod yn ddyn o ran ei flinder corfforol. Mae yna wers ar yr ochr, a mae'n wers bwysig, i ni'n gwybod yr oedd yn ddyn, yr oedd wedi blino, yr oedd wedi cael diwrnod prysur iawn hyd y pwynt yna, yr oedd wedi bod yn sgwrsio ac yn addysgu gyda pobl trwy'r dydd, ac yr oedd torfeidd yn ei ddilyn, ac bod hwnna'n blino rhywun. A mae hwnna'n dangos i ni yr oedd yn ddyn. Ond sylwch, fe roddodd e gyfarwyddiadau i'w ddisgyblion i fynd i'r cwch a hwylio draw at yr ochr ddwyreiniol o'r llyn. Pam? Yr oedd yn gwybod dau beth. Yr oedd e am fod yn y cwch mwyn cyflawni'r wyrth o dawelu storm oedd ddim yn agos i'r cwch nac i'r llyn hyd yna. Awyr las, tybiwn ni. Sicr, yn yr rhan yno'r byd, achos os ych chi'n mynd ar wyliau'r rhan yno'r byd, chi'n weddol sicr o awyr las. Ac felly, byddai'r llyn wedi bod fel gwydyr, fydde wedi bod yn dawel. Ond oedd yr Iesu'n gwybod, mae rhaid i fi, yn dweud oedd y disgybl, mae rhaid i fi fod ar cwch, ond oedd yr Iesu'n gwybod, mae yna storm yn dod, ond mwyn i fi wneud y wyrth, mae rhaid i fi fod ar y cwch, mwyn tawelu'r storm. Felly roedd hwnna'n un peth yr oedd yn gwybod, ond hefyd roedd angen iddo fod ar yr ochr yna o'r llyn, yr ochr dwyreiniol o'r llyn i bwrpas ar gyfer cyfarfod a iachau gŵr oedd wedi feddiannu a chythrael. Yr oedd rhaid i'r Iesu fod yna, achos nid hapa damwain oedd i'r gŵr fod yno oedd wedi feddiannu a chythrael. Yr oedd yn gwybod yr oedd yn mynd i fod yna, ac felly roedd yn mynd i wneud y wyrth. Rhagluniaethau mawr yn ne. Dyma beth sydd ar waith fan hyn. Mae'r cyfan wedi drefnu, yndw? I ni gweld Duw ar waith
Nid yn unig yn edrych ymlaen, ond yma o'n blaen ni. Lawr i'r manylun lleiaf, yr oedd yr Iesu yn dangos pwy oedd e. Mae Duw oedd e, ac eto'n ddyn. Ac mor bwysig i ni ddeall hyn. A ydych chi yn gweld yr Iesu felly? A yw'r Iesu yn un fel hwn i chi? Mae Duw yw e. Ac eto, mae rhaid cofio bod yn ddyn i'ch cynrychioli chi. A ydych chi'n edrych... Ta chi'n gofyn cwestiwn eto chi, pwy yw'r Iesu chi? A yw'r Iesu yn ddyn i chi? Byddai'r mwyafrif yn cytuno gyda hynny. Ond a yw yn ddyn i'ch cynrychioli chi? Na, mae hwnna'n mynd o fe mellach. A yw'r Iesu wedi dod? Dyna beth dysgwyd yn y Beibl, fe ddaeth Iesu fod yn ddyn fel ein cynrychiolydd ni mwyn talu'r pris dros ein pechod ni. Nawr, mae e'n cynrychioli ni. A yw yn un felly i chi? Ac yna, a yw yn Dduw? A yw yn Dduw holl alluog? Beth yw eich meddylfryd chi? Pa fath o wr oedd yr Iesu? Pwy yw e i chi? Os mae am wyrth oedd yn mynd i ddigwydd. Nawr, mi roedd y disgyblion yn hen gyfarwydd a thywydd garw ar y llyn. Dearyddiaeth yr ardal, sy'n eisiau gwario gormod amser yn sôn am hwn, ond hyn oed lefel y dŵr o ran y môr ac yn y blaen, a'r tir uchel o gwmpas, hwnna i gyd yn chwarae ran, ond yw e? Yr holl leoliad, ble oedd y dŵr a'r tywydd a'r gwynt, a pob math o bethau sydd yn achosi stormydd. Ni'n gwybod bod llynnoedd yn gallu cael stormydd, a maen nhw'n digwydd yn gloi, a maen nhw'n gallu bod yn ffyrnig iawn. Ac felly, yr oedd yn sefyllfa brawychus. Ond sylwch hwn y dynion mawr cryf yma. Yr oedd yn hen gyfarwydd â stormydd, ond nawr maen nhw'n ofnus. Tybiwn ni nad oedd y disgyblion yn ofnus drwy'r amser pan oedd storm yn dod. Bydden ni'n tybio, bydden nhw wedi bod yn ddigon cyffyrddus, yn gwybod, na, ni'n gallu ymdopio hyn, ni wedi clymu'n hunan lawr, ni'n gallu gwneud popeth, fyddwn ni jyst aros i'r storm fynd, fyddwn ni'n iawn. Dro ar ôl tro, dim lot on, beth ni na bydden ni'n ofnus siwr o fod, ond nhw na, maen nhw'n gyfarwydd ag e. Ond tro yma, maen nhw wir yn ofnus, felly mae hwnna'n dweud wrthych chi bod y storm yma yn un sydd wedi dychryn nhw. Dwi ddim yn rhywbeth storm arferol. Adnod 23-24, a fel yr oeddent yn hwylio fe hunodd, yr Iesu hunodd, a chawod o wynt a ddisgynodd ar y llyn, ac yr oeddent yn llawn o ddwfr, ac mewn yn bydrwydd, a hwy a eithant ato, ac a'i defroesant ef, gan ddweud, o feistr, dar fi amdano, mae di dod i'r ddiwedd y daith, mae bron iawn, ni'n mynd i fynd, fe fyddwn ni'n boddi. Roedd yn storm o'r erchill, gwaith nag erioed o'r blaen. Gwybod, ni'n sicr o hyn, yn dydyn ni. Ni'n gwybod i Dduw, Dduw sy'n rheoli pob dim, ni'n gwybod na. Ni'n gwybod mae Dduw sy'n trefnu'r tywydd, ni'n gwybod na. Ni'n gwybod pa mae yna'r rhyw ffas fawr yn does, a mae'n erchill, ac pan chi'n clywed, ni'n enwi stormydd na ar y gwyntoedd, ac mae rhyw storm fawr, a mae'n enw iddo fe. A mae pawb yn paratoi. Ond beth ni'n gwybod yw, mae Dduw yn rheoli'r cyfan, y stormydd. A mae'n gwybod canlyniadau'r stormydd hefyd. Mae'n gwybod y cyfan, neu dear granfeydd, a pob math o bethau. Mae'r cyfan yn ei ddwylo fe. Hyd yn oed, sefyllfa byd eang nawr, mae'r cyfan yn ei ddwylo fe. Mae yn dod â'i bwrpasau fi fodolaeth, achos mae e'n sofran. Ni'n gwybod na, hyd yn oed pethau erchill, hyd yn oed pethau creulon, un o pethau sydd yn ofnadw, ni'n gwybod mae'r cyfan yn nwylo Duw. Dyna beth mae'r gair Duw yn dysgu ni. Ac felly, storm fwy a erchill, ni'n gwybod hyn, oedd hwn yn fwy o ofn i'r disgyblion, achos mae Duw wedi anfon y storm yma i bwrpas, i ddod a'i blant nôl ato fe, yn sicr. Ond nid yw'n awyn hwnna'n hanes ar Hen Testament i gyd, pa mae byddinoedd yn dod ac yn dynistrio i pobl Dduw. Ni'n gwybod, os darllenwch i'r hanes yn yr Hen Testament, dro ar ôl tro, mae Duw yn anfon y Caldeaid, ac mae yn dod â barn ar ei bobl achos mae yn rheoli'r cyfan, a mae'n sofran. Mae'r cyfan yn ei ddwylo fe, ac beth yw'r pwrpas yna? Fel barn ar ei blant, yn sicr yn un peth, ond hefyd fel modd o drigaredd i ddod a'i blant nôl ato fe, edrychwch arno fi, mae'n dweud. Ac felly, dyma beth sy'n digwydd yn y cwch. A mae storm yn dod, mae Duw di anfon y storm, a mae wedi dod a peri dychryn o'r mwyaf i'r disgyblion.
A yw hwn yn waredwr ac yn Iesu i chi'n gallu adnabod? Pwy yw hwn i chi? A un fel hyn yw'r Iesu i chi? Ei fod yn holl alluog, ei fod yn sofran. A ydych chi'n credu, gael ofyn i chi, ydych chi'n credu bod Duw sydd wedi trefnu'r tywydd yma heddi? Ydych chi'n credu yn hanes a digwyddiadau gwleidyddol y byd y mae Duw gorywch y cyfan? Ydych chi'n credu fod y problemau i chi'n gwynebu yn bersonol yn eich bywyd chi, fod y cyfan yn ei ddwylo fe? Ai Duw felly yw eich Duw chi, neu ai un oedd yr Iesu oedd wedi cael ei eni, a tyfu lan i fod yn ddyn talentog tu hwnt, caredig iawn, a ddysgwr ardderchog, a dyn moesol. A un felly yw mae hwnna'n hyfryd, ond mae hwnna'n beth da i ddweud, ond dyna le chi'n mynd, chi ddim yn fodlon dod i'r pwynt y mae'r Iesu yn holl alluog, ac y mae e'n rheoli popeth. Am nerth fe a gyfododd ac a gyrryddodd y gwynt a'r tonau dwfr a hwy a beidiasant a hi a aeth yn dawel. Na bod tro dwi'n darllen y geiriau, mae'n rhyfeddu fi. Mae'n anhygol o wyrth. A gai ddweud hyn, fe ddigwyddodd e. Gwai chi os ych chi'n dweud na ddigwyddodd e. Chos os felly chi ddim yn credu, mae Iesu yw mab Duw. Mae Iesu yw Duw ei hun. Fe beidiodd y gwynt y glaw, y sŵn erchill, allai ddim dychmygu fath sŵn oedd yno allan ar y llyn. A'r hwyliau falle yn chwipio yn erbyn, a bydde wedi gwneud y fath glec. A tonau'n taro yn erbyn pren y cwch. A falle un o'r disgyblion cael ei daflu i'r ochr arall yn taro yn erbyn ochr y cwch. Lle chi ddechrau beth? Bydde'r synnau wedi bod yn ofnadw, a'r gwynt yn chwyrlio o gwmpas ar chi'n clywed yn eich clust chi. Bydde wedi bod yn erchill, bydde wedi bod yn codi dychryn arnoch chi a gweld y tonau anferth yma, mae'n ofnadw. Bydd Iesu'n codi o'i gwsg ac yn gorchymyn i'r cyfan dyweli. Am dywelwch. Dwi ddim yn gwybod os fi oedd na dywelwch tebyg. Mi fydde'r tywelwch, bydde'r sŵn di fod y fwy erchill. Ond nawr i'r storm beidio, mi fydde'r tywelwch wedi bod y peth mwyaf prydfer tybiwn ni. Llonyddwch syth, sylwch hwn, fel arfer bydde tonau yn cymryd amser i dyweli. Os ych chi wedi gweld storm a wedi teimlo gwynt allan ar y môr, mi fydde'r tonau yn mynd lan a lawr, ond wedyn mae'r gwynt yn tyweli. Ond mae'r tonau dal i fynd, achos mae'n car momentum yma. Mae'r tonau dal i fynd lan a lawr, a dwi ddim yn gwybod am faint mae'n cymryd, ond hyd yn oed pan mae'r gwynt wedi stopio, wedi peidio, mae'r môr dal i fod yn dymheslog. Mae e fel sosban yn berwi, llawn o ddŵr, yn ffrwtio dros y lle i gyd. Ond mae'n cymryd amser i dyweli, ond sylwch fan hyn, pan mae'r Iesu yn gorchymyn i'r gwynt ac i'r tonau i dyweli, fe stopiodd y cyfan. Ac mae'r dŵr fel llyn yn syth. Dyw hwnna ddim yn normal. Mae hwnna'n wyrth. Mae fel haen o wydyr. Am nerth, dim syndod i'r disgyblion holi pwy yw hwn. Gan ei fod yn gorchymyn i'r gwyntoedd ac i'r dwfr hefyd a hwythau yn ufuddhau iddo. Felly beth yw eich ateb chi am yr Iesu? Sut un ydyw yn eich ban chi? Petawn ni'n gofyn i chi pwy yw hwn? A yw yr Iesu chi'n credu ynddo yn abal i wneud hynny i'r môr, i'r stormydd eich bywyd chi, i'r byd? A ydych chi'n credu y mae yr Iesu yn abal, yn rheoli digwyddiadau byd-eang? A ydych chi'n credu bod yn gallu delio â'ch digwyddiadau personol chi? A yw y mor nerthol ei fod e'n gallu goruwch lywodraethu, y mae'n rheoli yn ei raglenniaethau cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, neu fod e wedi trefnu'r cyfan? A yw e mor fawr a hynny, mawr yw Crist, mor fawr bod e'n gallu gwneud na. Nawr fe ddylech chi,
Yn tybio ni'r mwyafrif llethol, dwi'n mynd dod yn agos i yna, dyn neis oedd e, dyn da. Dwi'n symud ymlaen, pwy yw hwn? Gwaredwr trigarog? Hyn sydd i'w weld yma, yr oeddent yn gwybod pa le i droi mewn argyfwng. Yr oedd y disgyblion yn gwybod hynny, adnod 24, a hwy a eithant ato, ac a'i deffroesant ef, gan ddywedyd, o feistr, feistr, darfu amdanom, ac efe a gyfododd ac a geryddodd y gwynt a'r tonau dofr, a hwy a beidiasant a hi a aeth yn dawel. Mae Matthew yn recordio, arglwydd cadw ni darfu amdanom, a mae Mark yn dweud, athro, a'i difater gennyt ein colli ni. Yn sicr gellir deall sut by'r Iesu ei holi pa le yma eich ffydd chwi. Dwi ddim yn syndod i chi, nag yw. Yn y gwahanol adroddiadau yma, dim un yn gwrthweud yn llall, ond gwahanol ffyrdd mae'n cael ei recordio o'r rhain yn dod at yr Iesu, a dim syndod mae'r Iesu'n dweud, ble mae'ch ffydd chi. Ond allwn ni ddweud hyn, o leiaf iddynt droi at yr Iesu. O leia hynny, o leia maen nhw wedi wneud hynna. O mae mor dris, ond dwi'n pan ni'n gweld y byd, a byd sy'n llawn tristwch a dryswch, creulondeb ac ofnau, ac eto, nid yw pobl yn gwybod pa le i droi mewn unrhyw argyfwng, heb sôn am argyfwng mwyaf yr enaid. Dyw pobl ddim yn gwybod pa le i droi, ni'n gwybod hynny, drachwch arno ni, i ni mwy, chydig bach mwy heddi, ond gan amla ni hanner y nifer, ac felly ni'n gwybod, mae'r holl ddinas yma'n gwybod, siwr o fod, mae yna gapel yma, gyda'r pedair y we, mae'r Cymru'n gwybod, llaw mwy na beth ni'n dychmygu, yn gwybod bod oedfa pnawn di sir, ond oes dim un yn trafferthu ddod i'r oedfa. Pam? Sa'n nhw'n meddwl bod pwrpas troi at Grist. Ond mae problemau dyn nhw, mae'n ofnau dyn nhw, a pwyntiau doctor dyn nhw, neu mae'n ryfeloedd a beth os daw efo ni. Mae'n gymaint ofnau, mae'r argyfwng ariannol, mae holl problemau yma, ond dyn nhw'n dod i'r cwrdd, nag un, dyn nhw'n dod i'r cwrdd. Dyn nhw ddim troi at Grist. Pam nhw'n teimlo'n eog ac yn frwnt, falle, dyn nhw'n meddwl a troi at Grist. Maen nhw'n mynd at drwy grŵp fach fan hyn fan draw i drafod problemau sydd ganddyn nhw, falle. Dechrau rhyw wersi yn y gampfa. Mae hwnna'n dda iawn i'r corff ac i'r meddwl, yn dweud. Y gampfa, cadw'n heini. Dechrau bwyta mwy o lysiau, mwy o ffrwythau. Yfed mwy o ddŵr. Cael cwbl o ddyddiau pan chi ddim yn gwneud dim byd o'r pethau yna, a chi'n teimlo well, mae'r corff yn teimlo well, mae'r meddwl yn teimlo well. Mynd am wac, o, mae hwnna'n fawr yn dweud, beth am mynd am wac? O, fydd hwnna'n helpu fi teimlo well, fe ai am wac bob dydd, a dim dwi'n wac cyffredin, fe na gerdded yn gloi, fe gerdda i camau, a maen nhw'n cael yr oriawr yma, sydd yn gallu dweud wrth chi curiad y galon, a maen gallu dweud wrth chi sawl step chi fod i Gymru bob dydd, mwyn fod yn iach, ac maen nhw'n gallu tystio, dwi'n teimlo'n well yn gorfforol ac yn feddyliol, a dwi'n teimlo mor dda, ac maen nhw'n troi at y gampfa ac at y wac ac at fwyd. Sneb yn meddwl troi at Grist. Cos ni ddim yn neud na heddi, nag un. Pa mae'r gyfwng yn dod sydd wedi cael ei achosi gan bechod, ac sydd yn peri fe fyddwn ni'n atebol ger bron Duw rhyw ddydd. Ac mae'n argyfwng mor fawr yn diwedd, lle mae tyngau trygwyddol yr enaid yn y fantol. A mor drist diwedd pan ni'n gweld pobl yn troi at y pethau eraill a mae ddelio yr ofn a'r boen, a'r gwacter. Mae gwacter y mywydau pawb. I ni'n gwybod na ffaith i chi, ac na i herio unrhyw un o'r byd sydd yn mynd i fentro fod mor heirllig ac i ddweud does dim gwacter yn ei bywydau nhw. Achos i ni'n gwybod fe'n creuwyd ni ar lun a delw Duw. Mae ni wedi cael ein creu i wybod bod yna Dduw. Ond oherwydd pechod, i ni wedi colli perthynas â Duw, ac felly mae yna wacter, dyn nhw ddim yn gwybod sut i fwynhau bywyd. Mae'r Cristion yn gallu mwynhau bywyd. Mae'r Cristion yn gallu mwynhau mynd i'r parc ar ddiwrnod braf o haf, a gweld yr awyr las. Pam? Mae'n gwybod, mae mawr i'w Duw yn rhagwyddoldeb, yn creu yr awyr las a'r haid, ond mae'r byd yn goffa mynd o bleser i bleser, achos mae yna wacter yn ei bywydau nhw, a does dim pwrpas i'w bywydau nhw, ac mae yna ofn, ond be maen nhw'n neud? Maen nhw'n troi i'r gampfa.
A hyd yn oed Cristnogion, tybion ni hyn fydd yn wir i ddweud, bod yna rai sy'n honni fod yn Cristnogion. Maen nhw'n fwy ffyddlon i siopau crand yn gwerthu'r llysiau mwy iachus i chi ac i'r gampfa gorau gyda'r fargen gorau, a maen nhw'n fwy ffyddlon i fynd i'r gym ac i'r gampfa ac i'r pwll nofio nag yw nhw gwrdd gweddi neu'r oedfar y sil. Pam hynny? Pam bod hwnna'n bodoli? Lla ddweud hynny wrthych chi, sa'n nhw wedi gweld yr Iesu am ei fawr e. Pwy yw hwn i chi? Achos dim ond hwn sydd yn gallu delio ar argyfwng fwyaf yr enaid. Mae tragwyddoldeb un anadl i ffwrdd. Mae'r storm fwyaf erchyll allwch chi ddychmygu yw croesi o farwolaeth i tragwyddoldeb. Ac os nad ydych chi'n barod, mae yn frawychus os ydych chi wedi troi at bethau gwag y byd. Mae lawer yn troi at y ddiod achos dyw'r gampfa ddim yn neud y job nag yw e. Maen nhw'n dweud nawr bod pobl yn troi o'r clwb nos i'r gampfa ac i'r sona darllenau sy'n ddiweddar. A mae dyna'r clybiau nos modern. Dwi ddim yn credu'r fath beth. Dwi'n credu fydd y dau dal yn bodoli achos beth sy'n mynd i ddigwydd yw hyn. Dyw eistedd mewn stafell dwym ddim yn mynd i helpu chi anghofio'ch problemau ac felly anghofio problemau mae pobl yn troi at y ddiod a chyffuriau. Chi'n deall pam yn wneud e, ni'n mynd berniadu, ond be ni'n dweud wrthyn nhw, chi wedi troi i'r lle anghywir. Achos dim ond Iesu Grist sy'n gallu tawelu stormydd bywyd. Rhai yn troi at grefyddau, mae hwnna mor drist yn diwedd. Maen nhw'n troi at grefyddau, maen nhw'n mynd at y crefyddau, a maen nhw'n mynd at y lle anghywir, lle nad yw Crist yn ganolog. Maen nhw'n troi at athroniaethau, ond dyn nhw ddim wedi troi at yr un sydd yn gallu delio ar storm fwyaf bywyd. Nid oedd neb arall yn abl i ddelio ar storm ar y llyn a wynebodd y disgyblion. Doedd neb arall yn gallu delio ar storm. Ond am nerth i Iesu Grist ddweud y gair o'r chymyn i'r gwynt a'r tonau beidio ac yn syth ceir i fyddhad. Gai ofyn eto, sut Grist yw eich Crist chi? A yw eich Iesu Grist chi yn fwy na chymeriad hanesyddol? A yw e'n abal? A yw e wedi tawelu storm eich enaid chi? Na'r cwestiwn. Ni'n gwybod o air Duw mae Crist yw barnwr y byd, ni'n gwybod hynny. Fe fydd pob un yn atebol, ni'n gwybod hynny, fe fydd pob un yn goffod dod ger ei fron ac yn atebol. Ond a yw Crist hefyd yn un sydd yn drigarog, achos ni'n gwybod bod hwnna'n wir hefyd, ond ni'n gwybod fe fydd yn barnu yr rhai sydd tu fas i Grist. Ond dwi am ofyn i chi, a yw Iesu Grist, nid yn unig yn farnwr, i ni dal i ddweud bod yn farnwr, ond hefyd y mae'n llawn trigaredd. Ac a yw yn un trigarog i chi? Ni'n gwybod dwi ddim yn maddau pawb, dwi ddim wedi honni dod i faddau pawb. Mae dim ond y maddau rhai. Achos mae yna rhai mynd i cael ei cosbi am ei pechodau. Does dim edifeirwch wedi dod yn agos atynt. Dydyn ni ddim yn gofyn nad yw Iesu Grist yn maddau pawb. Dyna i chi dristwch mawr. Mae'r Iesu i rai pobl crefyddol yn dweud bod Iesu Grist yn un sy'n maddau pawb. Lle maen nhw wedi cael hwnna, dwi'n yn gwybod. Achos dwi ddim yn maddau pawb. Fe fydd yn cosbi y diedifar. Ond beth i ni hefyd yn gwybod, mae'n llawn trigaredd i rai. Dyna beth mae'r Beibl yn dysgu. Dyw crefyddwyr yn enwedig yng Nghymru ddim yn licio hynny, ond maen nhw'n anysgrythurol. Achos dyna beth mae'r Beibl yn dysgu. Mae'r Iesu yn llawn trigaredd, ond dyw hwnna ddim yn dweud bod e'n maddau pawb, achos felly mae'n gwrthweud gweddill ysgrythur. Mae'n llawn trigaredd, ond mae'n farnwr hefyd. Ond gai ofyn i chi, a yw yn un sy'n trigarog i chi? A yw wedi trigarhau wrth i chi? Rhaid cosbi, achos mae'n gyfiawn. Ond os yw yn dangos trigaredd i chi, be mae'n golygu yw hyn? Mae cosb dal am eich pechod, ond mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn eich lle chi am trigaredd. Mae dal yn gyfiawn, mae dal di cosbi, ond mae wedi cael ei gosbi yn eich lle chi. A'i Crist felly yw eich Crist chi? Dyma a welwn yma, mae un llawn trigaredd a chariad oedd yr Iesu ar y cwch, yr oedd yn gwybod pa le i droi, ac eithant ato yn pledio ag ef i ddod i'w hachub.
Gai ofyn, oes yna rhai sy'n gwrando efallai wedi profi'r stormydd nawr, fwyaf garw bywyd, neu efallai stormydd euogrwydd pechod efallai, eich bod yn teimlo nad yw Crist gyda chi. Dyna beth oedd y disgyblion yn teimlo. Ond nhw'n teimlo fel nad ond nhw wedi colli bresenoldeb. Ond nhw'n meddwl bod e'n cysgu a bod e ddim na. A dyna pam dath yr ofn arnynt. A dych chi yn teimlo nad yw Iesu Grist yn agos i chi. Falle bod ganddoch chi aelodau'ch teulu neu ffrindiau. A chi'n gallu gweld ynddyn nhw, mae ganddyn nhw heddwch o bresenoldeb Crist, ond i chi'n gwybod bod ar goll. Dwi e ddim ganddoch chi. Does dim heddwch ganddoch chi. Dwi bresenoldeb e ddim yn agos i chi. Falle bod ofn canlyniadau'ch pechod yn pwyso ar eich enaid. Felly gai ofyn, ydych chi wedi dod fel y disgyblion? Dyma nath y disgyblion a wnaethon nhw'n iawn. Fe eithon nhw at yr unig un oedd yn abl i helpu, a fe eithon nhw o feistr, darfu amdano. Mae rhaid i chi ddod felly. Ydych chi erioed wedi dod at Grist dweud, o Grist, o feistr, mae ar ben arna os nad wyt ti'n neud rhywbeth. Dwi wedi trio popeth. Rhaid i ti ddod. Rhaid i ti roi heddwch i mi, rhaid i ti roi maddeiant i mi, rhaid i roi sicrwydd i mi, rhaid i ti roi bywyd tregwyddol i mi, a dim ond ti sy'n gallu neud o feistr, darfu amdano. Mae di darfu amdano i os na, neu di ymyrryd, neu fel dwedodd y recordiad arall, arglwydd cadw ni, darfu amdano, achub fi. A ydych chi wedi dod i weld na allwch chi achub eich hun, na allwch chi wella eich bywyd digon i'ch tynnu allan o'r carchar tywyll di. Bydd yna un o leiaf yn dod felly at yr Iesu. Na fydd yna un, mi'n mae mor drist yn diwe. Mae un ni'n sôn mewn ffigurau digidau o un. Un ni fel beth ni'n fodlon os oes un yn dod, achos ni pryn yn cael un yn dod. I ni'n dymuno am 10, i ni'n dymuno am 100, i ni'n dweud gwir, ni'n dymuno am 1000. I dweud gwir, ni eisiau miloedd i ddod, ond petai un. Hyd yn oed heddi, sydd wedi gwrando ac yn gallu tystio, mae gen i storm fwyaf bywyd. Mi'n teimlo fe eogrwydd a dwi'n ofn i marw. A bod chi o'r diwedd wedi troi fel y disgyblion at yr Iesu a dweud, meistr, darfu amdanaf. Achos allai ddweud hyn wrth chi, os ych chi wedi dod mor bell yna, chi wedi mynd i'r lle cywir, ond hefyd, os yw'r arglwydd wedi peri chi ddod mor bell yna, mae e'n mynd i'ch achub chi. Mae fel dweud wrth rhywun, diwedd ffilm neu stori, cyn bod ni'n dod at y diwedd. A chi'n mynd yn flin dyn nhw, os ych chi'n gwylio rhyw ffilm neu darllen nhw stori, a mae rhywun yn dweud y diwedd, mae wedi sbwylo'r, ond dwi am sbwylo'r stori chi cyn fi ddod at y diwedd. Achos os dewch chi dan ar gyfwng stormydd mwyaf bywyd at Grist a dweud, Iesu, darfu amdanaf, rhaid i ti achub. Allai ddweud hyn wrthoch chi, cyn pen dim fe fyddwch chi'n cael eich achub. Rhaid i chi cael eich achub. Pam mae'r Iesu wedi addo pob un a ddaw at a fi nes bwriaf allan byth. Ac felly allai ddweud wrthoch chi nawr fe ddowch chi, ond mae rhaid i fi ddweud hyn, rhaid dyfal barhau, rhaid i chi ddod at yr Iesu, rhaid i chi barhau i bledio ag ef. Ond allai ddweud hyn wrth chi, os yw'r Iesu wedi dechrau gwaith, fe fyddwch chi. Felly yn fer i orffen, pwy yw hwn i chi, gwaredwr a chibo? Mae'n drist yn dweud. Mae sawl un yn defnyddio'r enw gwaredwr i ddisgrifio'r Iesu mewn cyffiniau crefyddol, mewn sawl capel heddi sydd ddim yn pregethu'r Efengyl. Mi'n siŵr iawn o hyn mi fydden nhw wedi defnyddio'r enw'r Iesu a defnyddio'r gair gwaredwr. Heb unrhyw syniad yn y byd am be maen nhw'n sôn. Dydyn nhw ddim yn credu bod angen achub ar eu heneidiau nhw. Felly beth yw'r gwaredwr yma maen nhw'n sôn amdano, dwi ddim yn siŵr. Falle rhyw waredwr cymdeithas yw falle gallu perswadio pobl i rannu'r bwyd gyda 5,000. Falle dyna yw'r wirth o'n nhw'n sôn amdano. A falle dyna'r gwaredwr nhw. Nid y wirth o wneud y pysgod a'r bara mewn i ddigon o fwyd i fwydo 5,000, ond y wirth yw i perswadio pobl i fod yn neis i'w gilydd ar rhannu. A falle mae dyna ble i ni, gwaredwr sydd yn achub cymdeithas, sydd yn achosi arweinyddion i beidio ymladd yn erbyn i gilydd. Falle dyna be maen nhw eisiau cael, a'r protestio yma. Beth am i ni trio stopio'r holl beth yma. Ond dim unwaith yn ystyried troi at Dduw a gofyn, ai dyma dy gynllun di? Sut Crist yw eich Crist chi?
Mae rhaid gofyn y cwestiwn yma, sut Crist yw Crist pobl efo ngyled bellach? Mae rhaid gofyn hynny. Mae'n amlwg dyw e ddim yn Grist o fawredd mawr, hyd yn oed dim Crist yn y nefoedd, achos yn sicr, mae'r Crist maen nhw'n dilyn, dyw e ddim yn disgwyl i chi fyw bywyd sanctaidd, chi'n cael byw bywyd fel chi eisiau. Rhyw Grist bach cyfleus yw e. Sy'n eisiau cadw'r sil. Sy'n eisiau dod i'r cwrdd. Chi'n iawn hebddo fe. Dwi'n meddwl chi'n cael chydig o mewnbwn o droedro. Pa hawl sydd yn dod i'r gair gwaredwr pan mae'r ysgrythyr yn ddigon clir y mae'r Iesu yn waredwr sydd yn achub enaid o uffern tragwyddol. Dyna yw'r gwaredwr, nid gwaredwr cymdeithasol. Mae hwnna'n digwydd, fe fydd yn effeithio cymdeithas, wel mae Cymru'n gallu tystio'r peth, ond ni ddath Iesu Grist i achub Cymru yn y cyfnodau'r diwygiad mwyn i gymdeithas cael ei newid o reidrwydd ar y cychwyn, fe ddath ei hachub ein heneidiau o'i pechod ac o uffern. Ond o ganlyniad y ceir y mawredd yma, y rhyfeddod yma o gymdeithas yn cael ei biro, oherwydd bod Crist wedi gweithio ni celonau nhw. Nawr dyna, ond ni wedi cael yr holl beth ben i weired yn do. Sut Grist yw eich Crist chi? Ai ryw waredwr cyffredinol i bawb yw e? Falle dyna beth yw, ar y gorau mae rhyw waredwr i bawb. Hynny yw, i chi'n fodlon dweud bod e'n mynd i achub pawb, hyd yn y pobl sydd yn gwisgo y bomiau yma ac yn lladd pobl diniwed. O na, yn ôl y crefyddwyr mawr y byd yma, mae Iesu Grist yn waredwr i bawb, a mae pawb yn mynd i cael ei achub. O na, ni ddim eisiau gwaredwr fel na, i ni eisiau nhw cael ei cosbi. Felly fi'n dod nôl i'r cwestiwn, pa fath o Grist yw eich Crist chi? A tebiwn ni, chi ddim yn gwybod. O falle ddim wedi trafferthu i glywed y peth pwysica yn holl hanes y byd. A chi ddim wedi trafferthu i ffindo mas sut Grist yw hwn. Ond sut Grist yw eich chi? Ond yma yn blaenau yn sicr oedd yn bersonol, mae'r gwaredwr yma yn waredwr achubol ac yr oedd yn waredwr personol i'r disgyblion. Mae hwnna'n sicr. I ni'n gwybod yn ysbrydol, rhaid i bob un ohonoch ddod at Grist yn gweld ac i ddod i weld difrifoldeb eich sefyllfa. Rhaid i chi ddod o'i flaenef. Rhaid i chi hefyd ddod at un chi'n cydnabod ei fod yn abol, yn nerthol, yn awyddus i achub eich enaid. Dim ond Crist oedd yn gallu achub y disgyblion ar y dŵr. Suddo byddai hanes heb ymyrraeth Crist. Hwnna'n sicr, hwnna'n ffaith. A ydych chi yn teimlo yr angen am achubiaeth? Gai ofyn wrth gloi. A ydych chi wedi dod at y man a fedrwch chi wneud dim? Ni allwch droi at neb? A yw'r sefyllfa'n anobeithiol i chi? Felly rhaid gofyn, a ydych chi'n credu'r Iesu ddod i'r byd i'r pwrpas o achub eneidiau? Fel y dywed yn ei air, trwy gydol ei air, i ryddhau eich enaid o gryfangau yr un drwg. A ydych chi'n credu'r Iesu ddod i'r byd yma mwyn maddau pob pechod. A ydych chi'n credu'r Iesu ddod i'r byd yma i olchi bob staen pechod i ffwrdd. A ydych chi wedi gallu ateb y cwestiwn, pwy yw hwn, trwy ddweud mae hwn yw yr unig un oedd yn abol i ddelio a storm pechod a'i holl ganlyniadau. Iddo fyw y bywyd perffaith yn eich lle chi. Iddwch gorchuddio chi'n llwyr, fel ni ellir gweld un pechod ar ôl. Na fydd rhaid chi fod yn atebol am un pechod. A yw hwn yr un a fodlonodd holl ofynion y gyfraith i chi. Ydych chi'n gallu mynd i gysgu yn y nos yn gwybod y mae Iesu Grist i cadw'r gyfraith yn llwyr i fi. Mae'n bersonol i fi. A ydych chi'n gallu dweud pwy yw hwn, a chi'n gallu dweud hwn yw'r un. A aeth o'i enedigeth garlamodd yn syth at Galfaria. Dyna oedd llwybr ei fywyd bob un diwrnod o'i fywyd. Pan oedd e'n blentyn bach, pan dyfodd ei fod yn ddyn, pan dechreuodd y wyrthiau fe, pan dechreuodd y bregethu, pan oedd e'n gwneud yr holl beth yma, yr oedd e'n mynd i'r holl ffordd i'r Galfaria, i'r groes. Pam? Achos yno ar y groes yr oedd e'n mynd i cael ei gosbi am fy meiau i ac am fy mhechod i, ac yr oedd e'n mynd i gymryd y gosb yn llwyr oddi arna i, a yw e felly i chi?
A fe gyrraeddodd groes yr union amser yr oedd wedi drefnu cyn i'r byd cael ei lunio. Ac yna yn yr union fel y dywedodd y byddai'n digwydd. Fe goncrodd e be dywedodd ni newydd ddathlu hyn, ond fe atgyfododd e'r trydydd dydd yn fyw o'r bedd, a fe goncrodd e'r bedd a Satan a phechod. Gai ofyn i chi felly, ydych chi wedi dod at hwn, yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn ofnau, ie, mae hwnna'n wir, yn llawn teimlo'r pwysau i ogrwydd pechod. A ydych chi wedi dod yn galw achub enaid byd drigarog im, achos yr addewid sydd yng ngair Duw, yr sawl sy'n dod felly arno, fe fydd achubiaeth. Ac felly pan gofynir y cwestiwn i chi, pwy yw hwn? A byddwch chi'n gallu ymuno a gweddill yn dweud hwn yw'r Iesu. Hwn yw fy ngwaredwr. Hwn yw fy achubwr. Hwn yw fy migael. Fe yw'r bigael da. Yr arglwydd yw fy migael. Chi gallu dweud am y tro cyntaf, chi wedi adrodd y salm gwaith efallai. Ond nawr chi gallu dweud hwn yw fy migael. Hwn yw fy ngwaredwr. Yn gai orffen wrth ddweud hyn, os nad ydych chi wedi dod at y man yna, galwch arno. Agor llygaid fe yna i weld fy angen am Grist. Galwch arno trai fod yn agos, os ych chi'n teimlo unrhyw awydd. Galwch arno tyrd, arwain fi at droed y groes. A'r sawl a ddaw at droed y groes. Y sawl a ddaw at y cwch yng nghanol storm. A dweud, meistr, achub fe enaid. Achub yng nghorff, achub fe enaid. Dyna beth o'n dweud, mae'r storm yma'n arw. Ond chi'n gwybod hyn, os dewch chi yn storm eich enaid at Grist ac yn pledio am drigaredd, fe fydd e'n trigarhau. Mae di addo, mae'n gallu, mae'n abal. Ai Crist felly sydd ganddo chi? Gefe ddywedodd wrthyn, pa le mae'ch ffydd chwi? A hwy wedi ofni ar y feddasan gan ddywedyd wrth ei gilydd, pwy yw hwn? Gan ei fod yn gorchymyn i'r gwyntoedd ac i'r dwfr hefyd, a hwythau yn i fyddhau iddo. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am ei nerth, yn diolch am ei gariad, yn diolch am ei drigaredd. Ac yn gweddio bu'n ar rhai hyd yn oed heddi trwy waith yr Ysbryd Glân, yn dod at yr Iesu ac yn galw am drigaredd, yn galw am ychubiaeth. Ac o Dduw yn ymuno ar cor yn diolch am yr efengyl sancta. Tyrd ein plith, gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.